tamama tina matatua se o lava I whanau, pa ia foi leo whai ngā ruenga ngā lulue, lea whatuwhaitauranga, ma lea whatuwhaitauranga. E malo soi fo mōma lange ma, malo hoi whātua toa, sa tātou tā oto mamamoi li pōngi sāu ma vai atu. A lea fo ua whina ngalo alofa lea tua e mori mai lo tu soi fua ma lo ola, ina nei taeao fo. Ja, e tātou walo ia I la tātou tāpua inga whāle le tio, le nei taeao, e tātou tāpua inga. Via kuia u tau le li, wala awa tuia I lona suafa, I o tau whailo atu I nuu, ana mea. Ia pepese o tau ia te ia, I o tau whaipe senga ia te ia, tala atu ia o tau iona venga o malava. Ia o tau mita I lona suafa pa ia, oli loto e sa ili le rii. E o tātou talo. Mātango fiele nei taeao, e naua e whawhangu ina mailo mātou ola, ma o mātou mori mauina, lo alofa ma lo wangalelei, o lo mamalu ma lo siri ese, ma le ao mea umana e whaia, o lo whātu mauina pēr yo ao, ma lau pule le ma vai, e o lava I le soifua ma le ola o tangata, wa sa mātou tā otu mamamoi le pō ma vai, a ua whina ngalo alofa la ua fio e te toe fua I mailo mātou ola, ma e whawhangu mailo mātou ola mai le malolonga, ma ua mātou mōli mauina lo mātou ngō fie le nei taeao. Mātou whawhitai o no le ola, ma le malosi. Mātou whawhitai o no me tua I eilo mātou ola o lau whāsoa mea o le tino, mea o le mawhauwhau, ma lo mātou ola whaleanganga. O e whaitamau a inga ina I mātou, ma ua le ai lawa se mea e onge ai o mātou tangata. A waolo e foa ima e whāsoa mai. Mātou whawhitai o no awanoa o lo mātou mafuta wha tangata kerisiano, wha tangata whātua, pe o no mātou whaia pe le aso ma le aso. Whāsoa ai au fionga, ma e whitalai mai ai ai mātou. Vea I pēr ua fionga I whai masulu I o mātou vai, ma malama I o mātou wala. Mātou whawhitai o no nei ala leo, o whai mala o whisota inga e moli ai lau tala lele. Whautua I nai I mātou, mātou maua e fōi le wha lau tele ina o mātou mawhau ma le loa. E na ia tia e o mātou wola. Mātou whawhitai mori nei e tunu o mātou no nofwai, ma ua vai tama ina o mātou wola, a tia e ai o mātou a inga ma mātou whanau, a tia e ai lau tala lelei ma lau e kalesia. Mātou whawhitai o na pūlenga, o na whamanuianga, o lo whaasafua ina mo lo mātou wola I tutono nei e tunu. Mātou whawhitai lo mātou tua. Ona o ala ese ua e whao ngai nai o matuola wa e whātu fusia I tāleni ma mea lofa ma tau wao ngai nai o matuola. So se ala e ngā rurue ma ona tau tua ai lau whanau I lau fio. Ma whtai ona o Iesu ke riso ma le whaoletanga. Sao nia e lau fio. Ma e toi sa ili mai ai le tangata sala e na ua pauri tangata mai lo lavalo fatu noa awa e sa ili mai e whao ngaina lo lavalo pele o Yesu ke riso e whai matongi ola ma tau langa o le whao le tanga e na ia toi maua le tangata sala mātou vi ia ma whawhiteia lau fio no lo lofa ma lo whamaoni. Mātou whātu ese o mātou se mangsala vai ngā meo le ato toai mātou. Mātou o atu lava I le loto maulalo I o luma se e whamangalo mai mātou. Mangalo lo mātou wola au auna ma le ola ngā lulue le ato toa ma whātumtumulima.
Ia mātou talo te mā ia e whamangalo mai. O mātou wola whātua tua ma le ola le alo lofa wa mātou lo lava e vai ma le ato toa. Ia mātou sa ili atu ia te oe te whamangalo mai mātou o lau whanau. Mātou talo mo le nei aso ma ona whamoe moenga. Lava singa o le tangata ma le ola ngā lulue ma le ola whao ngā ina. Le ngata i tono ngā luenga whale malo wha kampania wha pia fo i tono o lau kalesia ma o mātou ainga. Mātou whamoe lava e te letu lafo ina i mātou. Nā ia mātou whanau ngā lulue ma whanau a onga ma le sailinga o le poto ma le atamai, le ta ape atu ma le ufafo ma le ufale. E whamoe lau fio e malu ailo mātou ola. Mātou te talo mo nai o mātou ta māmatina mātutua o e o lo whatau tolia, tono ai o ngase ma no fuanga o tangata mātutua, ia po te tonu foi o a inga, mātou te talo ia e lango maluina o nātou tautonga. O e uala whai mai whanoa noanga i nei taeao no o mawhitanga mawhana o motusia, ona o lau Vailaau ma le malanga le mariu ma le oti a mātou talo ia au whananga ma au whamaisenga. Teiwi mātou whalongolongo i lo whetalai mai, ia o pea i mātou ina ia whaapoto ai mātou, ia ua fionga ma mātou loa lo whinangalo. Teita ina i o mātou ola. Pāmanuia le nei ala leo ana ngā luenga ma i o lo pūlea se i o lava i o lo ngā lulue. Mātou te talo ia au whamanuianga. O mātou te talo ia ala i lolo suafa i su le li i man whaola. Amene. Whaitau ina le tuspa ia o lo whanga solo pea le whao ngā ina o le whaasinonga le tuswhaitau aso le kalesia whaapoptong Kersiano Samoa ma le tuswhaitau le so le tusia paulo i le kalesia i Koronito mua i lona tau pa sifuma le wha u te whaitau ina le whai upo i lua sifuma le ono o atu i le whai unga o le mata upu o le nei le au soe pe wha pe whea pe auto poto ua tofu o tau ma le pese, ua iei le mata upu, ua iei le ngangana, ua iei le whaalinga, ua iei le whaamatalanga. Ia whaia mea uma e uai i le whaamawhanawhanaina. A whaia tau tala se tasi le ngangana ese, ia tau tala se to o lua, po se to o tolu e ngata ai, ma ia whea ma ia whaamatala e se tasi. A whaia le ai sena te whamatala ina. Aua le tautala o ia i le kalesia. A ia tautala o ia te ia ma le atua. Ia tautala perfeta e tō lua, pe tō tōlu, ma ia whamasino ina e nisi. A whai wa whaalia se mea i se tasi o lo nofa mai, ia whaalo longo le na mua. A wātou te mawhaia o na perfeta uma taito tasi. Ina ia o ina uma, ma ia wha mawhanwhana ina uma. E isi stai foi tangata o perfeta, i perfeta. A wā le atua e leo le atua ia o le whaso e sā, a o le file mu. E wha apeo e kalesia uma o le aupa ia. A wana i tau tala whawhine i e kalesia. A wae le tu ina ia te lātou e tau tala. E a lātou sustai. Pe o na whai mai ai foi o le tū la fono. A whai fo wa lātou fie i loa se tasi mea. I a lātou fesili ane ai i a lātou lavatane i o lātou whale. A wā o le mea mātanga o na tau tala o le whawhine i le kalesia. Nā alu atu ele upua le atua na i a te utou. Po wana o tau ea na o atu i ai. Ai se tasi ua
ta ua o le perfeta po le o iai le nganga ia i loa le lei e ia o mea o te tusia tuai nei e ate utou o polo inga ia ale ali. A fai e te le nei mea e se tasi e te ena foi o ia. O le nei, le usoe. Ia outou nau ina ia perfeta. Au foi nei vavao le tautala inga ngana winga ese. Ia whaia mea umalava, ma le mātango fie, ma le sauni le lei. Manu me maile nganga le atua ile, whaitau ina o nā fionga mai atu mau ia te ialona vi inga e whaavavau. Nai mawhauwhaunga whale nganga mo i tātou ni taeao, teita ina mai le whaiupo e tolu sifuma le tolu o le tusi sa whaitau ina, ko ni tu mua i rom tau po sufa. A wā o le atua, e le o le atua i o le whaso e sa, a o le file mu. A wā o le atua e le o le atua i o le whaso e sa, a o le file mu. O le tus whaitau o le taeao nei, e tusa ma le whaso longa le tus whaitau waso le e kalesia whabaptong kirisiano Samoa. O le whaau wina leo apopo i ngā paulo i le kalesia i Korinito, ono mata upo o lo fe ese a ima, fe vai a i le aulotu. Nā matam ta upo sfuma le whao le tusi i a Korinito, i le whaasoa a paulo e winga i mea lofa whale nganga e lua. Mea lofa mua, mea lofa o le tautala i ngana ese. A le mea lofa lona lua, o le mea lofa o perfetanga. Sa ufa matala ina i leso na file se senga o mea lofa ni e lua. E tusa ma le maua paulo. O le mea lofa o le tautala i ngana ese o le mea lofa e feso ta i eita ngata o lo tautala i ngana ma le atua. A le tangata e fai perfetanga. E feso ta i ai perfetanga ma tangata whaatua tua. Ma wha o ngā ai perfetanga e wha mawhanawhana ma wha malosi awai le ola whale nganga o tangata o le kalesia. Nau ta ingo le apostolo Paulo ina ia wha o ngāta tau e tangata o le kalesia me alofa whale nganga. Ua fōai mai e le atua ina ia tia e aile soi fua whatu tua o tangata o le kalesia. Ma whatu mauailo lato o lalo lofa ma le ola whealo whani. E a tia e le tino keriso o le kalesia. Whai upu ia sa tatu whaitawina i le taeao nei. O le momoli ina lea e Paulo o lana whautuanga e winga i le whaatino ina o le ola mafuta o tangata i tapua inga i ni ala file mu ma le pū lea le lei. O linga mai o so ona whai, ma so ona whao ngā wha le te tau e tangata o lo tau te tala i ngana ese le so ona pisa o. Ma wha so e sai teime mafuta i tangata o le kalesia. Ma o ave mala o le maua i se toa file mu, ma se so longa manui o mafutanga tangata o le kalesia i Korinito. O ave ma wha so e sai so ona tau te tala o tangata. O lo tau te tala i ngana ese. Fōringa mai foi, o so ona tau te tala atuai ma pisa o tuai ma whawhine o le aulotu. I tu tono o mawhitanga le kalesia. Ma o tauai wai wa le maua se tō file mu o mawhitanga tangata o le aulotu. Tel tono Paulo, a whai eo mai whaatasi le aulotu i ana mawhitanga ma ana tapo inga. Eo mai whaatasi ono le fina ngalo le atua. Ai le ono le whaalinga o atamai, malangona o tangata, ma so ona whaaso e saa i te tonu o mawhitanga ma tapua inga ale kalesia. Ma fuanga lena tu sia e Paulo le whaapunga wha le whaatua tua leo whai matua. A wao le atua, e le o le atua ia o le whaaso e saa, a o le file mu. E mawhitanga wha au lotu
a o ina sa ili le tō wha ma le wha utanga e whau waile ngā ruenga le atua. Te reina le ai se pūlenga ma se wha foenga le lei e maua ai ni unga tale whengai mō le lei o ngā ruenga le atua. A uso ona whai lava i langona ma mawhauwhaunga wha le tangata. Telefoina tu tupu fe vai inga o tangata lolotu. Ona o le ai se pūlea le lei. O le sa i linga o ni tonu tale whengai. E vi i ai le atua. Fe sa i lava wha lou le manga le wha linga o manatu ma tō tā ofi o tangata. Ma i uai ina wha manu a lia langona ma nganga o tangata. Ma i uai ina male pelepe le tino o keriso. Ona o tātou o itu tino le tino ma o tātou langona. Fōringa mai, o le tu inga whawhita uli, whapena lea o loo, maua i le kalesia i konito, na mafua ai o na tau mo whai atu Paulo, e tau whatonu tonu le pūlea le lei, ma le pūlea file mu o le kalesia. Ha mai upu whai ua Paulo e mta upo e sfurma le wha, ia whaia mea umalava i le mata ngō fie, ma le sau nia le lei. Ia whaia mea umalava i le mata ngō fie ma le sau nia le lei. E lava se senga o le aulotu i Korinito, ma tātou foi aulotu i le Vaitaune nei. O whaafita auli ao manatu ma fina ngalo o tangata sa fausia ai le aulotu i Korinito. Whapena foi langona ma manatu o tangata o le nei Vaitau. O lo fausia ai a tātou o lotu mai kalesia ma le tino o keriso i le neira o langi. Po lea lava le kalesia. Ao ina le le pūlea ina. Ma le le whaatonu tonu ina. Ma le a nganga o tangata e whaatino ai lo latou soi fua ngā lulue mo le atua malona whinangana. E tu tupu whawhita uli. E tu tupu whewai inga. E tu tupu foi ma senga. O tātou umalava o tangata ola. E foi o tātou vainga i langona ma mana tunatunga. E oso whaia foi ma wha oso so ina i tātou ele malosi o ti apolo i le tele o taimi. Ai o i tātou o itu tino le tino keriso. A tātou ngā lulue me tautua mo le atua. E ala i lana e kalesia, o le wha moe mawalunga. Ina ia atangia le atua i lo soi fua, ma lo uola au auna e ala i le kalesia le tino keriso. E le ina wha ali ai le atamai, ma wha ali ai se malosi o se tangata i tutono le kalesia. E le ai, o le wha moe, ina ia atangia le atua i lo soi fua malo wola au auna. I to tonu le kalesia o le tino keriso. E te tau voila o na wha foe le tino keriso i ala wha keriso. O ala tau safia, ma ala e mawai le file mu, ma le nofo le leo tangata. O ala e wha pale ai le tasi le isi. O ala fo ia tangia ai le matango fio le atua i lo soi fua malo wola. Ma le telto nunga wha le whatua tua o Paulo o lo o afi fia ian whautuanga o le mata upule nei e sifuma le whaola na tusi le kalesia i Korinito. A wao le atua. E leo le atua ia o le whaso e sa. A le file mu. Ia whātonu tonu pēle nganga o le atua o tātou loto ma o tātou finangalo o tātou te ngaru lue ai tu tonu o lana e kalesia po le alava le whatawhaita o langa o loe ngalue ai. Ia velo soifua mātawa ia o le atua file mu. Ai leo le atua whaso e sā. Amene. Rā tātou vivi le pese ua saunia.
moli atu whamanuianga na Faigalotu le nei taeao i le tātou tunu na u whafonga. Ia, o le ulufafo ma le ulufale ma ngā luenga ma whamoemoenga le nei aso. Mua au ma muli au le li. E o tātou toi whelo ai foi le aso a taeao. A tātou tāpua inga i le taeao. E o tātou whai u tālo. Tu mau mai o mātou lunga, ma lunga o lau whanau le rolangi ato, le alofa ma le file mua lau a fio le tuolo mātou tamā. Le alofa siri ese o Yesu ke riso le li ma le whaola. Le mafuta ina i mātou e lo lava nganga pa ia nei se iau i le whavavau lava. Amene.